Hola chicos, bienvenidos a un nuevo video en mi canal. Hoy estoy en 99 noches en el bosque con mi hermano. Cuéntame qué video subo. Mañana jueves. Este video lo hago mañana jueves y lo subiré el viernes. Pensaba vayan en la voz, creo que sí lo voy a comentar. No sé. Me voy a pegar a tirar. Eso, y siempre cuando estamos afuera de la base, lo que nos salva. Cuando vienen cultistas en esas son las cosas. Son las cosas. Nada más un co. Pero ayúdame a conseguir madera. Tengo que no coger las plántulas. No les cortaban mi náusea, para que hicieron esos de porque ella es cultista y me mata. ¿Qué? Bueno. Busqué todas las plántulas. ¿Te cree que lo va a creer? Chao. Y el que buscarte ya es una mala idea. No. El primer día siempre encuentro algo bueno. Aquí solo. Nunca mejoré la caña de nivel y nunca pensé. El... Mira, fue por eso que me dicen no salgas. Oh. ¿Cómo así? En otro lado tengo que coja.
Bro, el fuego se apagó y no se ha dado cuenta. Vaya y métalo ya. Vaya y métalo ya. Cristianos. Prefiero el de la, pero nunca aparece. El de la papel jugador de poquito. Señora. No, hombre, yo sí, Julito. Mano, el creador de noche la cagó. ¿Qué? ¿Usted ve esa torre que está allá? Sí. Ahí estoy yo. Y le digo, ¿Qué? abrí un cofre. Sí. Y le digo, ¿qué me salió? Sí. Adivine. Una linterna. No. Algo peor. Algo peor. ¿Qué? Algo que sirve para conseguir comida. ¿Lanza? No, si eso es bueno. Una yara vieja. Me salió un puto cofre. Una yara. ¡Vara! Deje de decir grosería. No, yara. Pues Yara. Para pescar peces. No, esa grosería así siempre. Y terminamos bloqueando el video. No es con mi hermano. Bendito video que FIFA ahí. Cuentan que eso lo vimos antes, nunca fui. Un metal. Una madera.
momento, ¿qué me salió ahí? Ah, una bolsa de semillas. Un saquito. Vendaje me sirve porque mi hermano es bueno muriéndose. ¿Qué? En el mapa donde soy hay una casa y hay sillas. Y necesito que venga por algunas sillas. Ah, ya voy. Un contenedor y todo eso. Sin mi novia porque no sabe escribir. Por fin, así que no veo a los malditos aliens. Esto no, nunca lo dejan en paz a uno.
Ya voy. Yo tengo una torta. No, mi culo. Jero, te van a matar. Conseguir mucha madera para uno nivel 6. Una chelgasico. Vacilación. Tengo más posibilidad de que me salga mal esta comida. Y en vez de que me salga un pelaje. Ah, ya. No, chiva. Tengo que conseguir más metal para coso de combustible. Consigo de cosas nivel 5. Ya. De 11 y 12. No, XD, esto es bueno, esto es buenísimo. Perdí tanto luz. Mira, más combustible. No, es que el niño. Curo con un vendaje. Más que en Dead Guys. Un rifle. Tengo una pistolita y una espada.
Encontré la nave madre. ¿Usted tiene una pistolita y una espada solo para mí? Ah, bueno, ya voy. ¿Usted tenía ojos espadas? Ah, bueno. Jerónimo, dígame qué hizo. No construya nada. Voy a construir el procesador de biocombustible. ¡Vamos, vamos! Qué bueno que conseguí mucho. Bueno, espéreme. Espéreme. Quiero disparar. Quiero disparar. Cerito coge toda la comida. Sí.
Ahí está. No. No. Sí. Yo ya sé dónde está. Está acá al lado de la cueva del primer niño. Espérame. Kit médico. No sé qué anda atacando con el hacha. Pero volví a la fogata. Volvás a la fogata. Ya faltan 20 segundos para la noche. Quieto, quieto, quieto. Vea, 28 de chatarra. Entonces te puse Loro.
se dice loot. Look, por eso, look. Ya casi llegamos al nivel. Al tercer nivel, al último nivel. Cojamos 3 cosas de la olla de Croc. Cómpralo usted. Voy a poder ir a coger la comida del segundo niño. $20 más. Necesito alejémonos un poco de la base y que el coso ese haga su trabajo. Pero ya llegaron. ¡Muévase!
Mátalo tú, bro. Mi gente, ya son las 2 de la noche acá en Colombia. Vamos, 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 vamos. Lo logramos. Gente, logró. Se logró revelar todo el mapa. Perito, yo no tengo buenas armas. Usted tiene un rifle, ¿verdad? ¿Me lo da? Sí, tengo como 16. Es la nave madre, pero no nos metamos. Bro, ven. Yo ya llegué. Me van a matar. ¿Verdad que tenía un kit médico? No, me morí. ¿Se tiene vendaje? Entonces, ¿para qué dice que me va a reír? Que esté tranquilo, que no. Bueno, sí. Bueno, mi gente, hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado. Adiós.